feddwl am y peth fel bod ni'n dal I fyny. Y diwrnod o blaen, o'n i yn rhedeg yn hwyr yn sgwennu traethawd. A felly nath yn chwaer I ddeud, ma' na robot AI newydd ma. Felly di drio isio hwnnw. Mae o'n sgwennu traethodau I ti. A sio, waw, gret iawn. Ideal, dwi'n siŵr wneud hynna weithio. Nawr fi'n roed mewn I Google Translate y cwestiwn I gyfieithu fo'n Saesneg a roed o mewn i'r robot yma. A dyma fo'n sgwennu traethawd I fi. References a popeth, ac dim rhaid fi wneud dim. Na fo, oedd o di sgwennu. Ond oedd o'n Saesneg. Dwi isio I Students Cymru I allu dwyllo'n Gymraeg. Dwi wir, dwi isio popeth I fod yn Gymraeg. Dwi isio ni dwyllo'n Gymraeg, dwi isio ni reitio'n Gymraeg, a mae rhaid ni gael Tinder Cymraeg. Os ydy'n anhygoel, mae rhaid i'r pethau yma ddigwydd. Os ydy'r pethau yma ddim yn digwydd, mae'r Cymraeg yn mynd I gwympo tu ôl. Felly dyna pam dyn ni'n galw am fenter ddigidol Gymraeg. Dyn ni'n gofyn i'r Llywodraeth I fuddsoddi yn y Gymraeg yn ddigidol mwyn i'r Gymraeg I gael I dal I fyny gyda ieithoedd eraill. Fel bod ni, fel pob iaith arall lleiafrifol, yn gallu parhau. Mae rhaid I bopeth newid. Mae rhaid I ni weithredu. Dwi ddim yn mynd I sefyll yn yr oed fel llawer yn hirach. Mae rhaid I ni weithredu a mae rhaid I bopeth newid. Diolch yn fawr.